Cɛ rɛ mi cɛ lɛ kar mi cɛ näk kä ri dhɛn ɛ näk ɛ nɛy kɔn Nuääri ɛŋu? Kɛ ɣöö pa̱a̱n ni kɛ pa̱a̱n ni ti nyin kumɛ kä kɛ ɣöö raan a lar ɛn ta̱a̱ rɛy kumɛ kɛ nɛ mëë kumɛ. Bi yɛ thiec kɛ thiec da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö cäŋɛ dan ɛ näk ɛ na kɛ 2013 ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ pa̱a̱n ni cuŋ ni kɛn rɔɔdiɛn. Kɛn ji̱ a cia lɛm kɛn diaal. Mëë cikɛ rɔ cuŋ, cu wut mi cɔal Riek Machar cɛ ɣän bä cuɔ̱ŋ mɔ kuäär mɔ gua̱dɛ ɣä ben. Ci nɛy thi̱n kɔn Nuäärɛ. Ëë kumɛ te thi̱n ɔni. Kä Nuäärɛ jɛn 104 kɔn ɣa̱l diaal thil naŋ nɛy thi̱n. Mi ci Riek Machar lar ɣöö man mɛtdan mi ci ko̱rɛ ci bɛ la ɣöö ca ko̱rɛ tɛɛr ci dee ni rɔ dua̱ny mac kädiɛn ni ɛ jiɛɛn dee kɔn lɔ jiɔk kɔn ɣa̱l diaal ni jiök nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛmɛ lan ni la lar ɛn ɣöö ni ɛ raan malä biakä malä ciöt ji̱th ɛn ɛ Kuɔth. Bi raan lar ɛ raan malä. Ɛn cɛn pen ji̱ mal wä go̱o̱rɛ ri dhɛn mal mɛ ji̱n ti kä mal kɛ jɛ mɔnɛ. Cua kɔn ni kɔn diaal kɔn do̱n mi cua ni thɛl gua̱c ka̱n kɔn ni thi̱n ɔ kä Jubɛ. Mëë ciɛ guic ni ɣöö ca kɔn ni kä Jubɛ cua kap wi̱i̱ni kɔn. Cua kä Bentiu. Cua rɛy lɔw Nuäär ci ben dhɔr ji̱ kɛny. Näkɛ kɔn cɛ lɔ pälɛ näkɛ gat näkɛ ciɛk. Ɛn kumɛ yɛn nɛy rɛy malä. Mëë ci malä mëë cɛ ben. Ca kɔn jiök yɛn wun diaal ban ruac banɛ lat yɛn gaat ti jɛn 104 yɛn do̱ri jɛn 104 yɛn gaat South Sudan. Cu yɛn wä rɛc. Mëë cia wä rɛc jɛ yɛn diaal ram mëë joc na mëë nyɔk na käp ko̱r kɛ 2016 ŋa ɛ Salva Kiir. Cuɛ na nyɔk a juɔ̱c rɛy malä ni mëë cɛ na col mal kä Jubɛ. Cuɛ na nyɔk a juɔ̱c cu yɛn wä päl kä kɔŋ. Mi na päl kɛ kɔŋ ma cu than a cukɛ duɔth cu Taban yɛ gua̱a̱m ma guäl ɣöö raan malä. Cu nɛy diaal cukɛ te kɛɛl kɛ Taban. Yɛ gua̱a̱r Riek Machar cuɛ lɔ kan. Cua na joc. Cu na nyuur. Cu na rɔ pal piny. Cua mal nyɔk a lätni. Cua Taban nyɔk a wäc cua wä ni go̱n ɛn Riek Machar puɔ̱ny ni pa̱ny. 2018 ni na wä rɛc mɛ ba gat di kulɛ wä yan wä tämɛ nɔ. Mëë ci na wä rɛc bä ca mal nyɔk a nhök. Ci na wä rɛc. Cu Salva Kiir nya nyɔk ni ɛ yɔ̱ɔ̱n mac. Ɛ jɛn. Ɛ wut mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö kumɛ cɛn dee ruac kɛ ji̱n jɛn rɔ̱l dan ruac rɛy lɔɔkä. Mi thiec Thɔr Gaŋ ɛn ɣöö i̱ ɣän i̱ mi kä biɛ ko̱r di muac ji̱ di kɛn di muac ji̱ di. Kä mɛ dee kɔn a tɛr ɛŋu? Ka i̱ ɣöö thilɛ jɛ kä Jubɛ. Mëë dee kɔn kul ben tɛɛr kɔn gal lɔk ɛŋu? Mi jɛn ji̱n ma dho̱ bo̱dhɔl kuɛ jɛ kɛ ka̱n ciötdu ka̱n agɔr. Ka̱n kuɛ jɛ jɛ. Ca bä lat bä rɛy dhɔr a gua̱a̱m ɛ wun mi cual i̱ Luel Kuɛth mi gök. Cɛ lat ɛ ɣöö ɣän lukɛ luɔ̱k ɛmɔni. Kɛ ŋän ɛ ŋä raan malä. Duŋ thɔp bä tämɛ dɛ ɣän luk lukɛni. Riek Machar ciɛ cäŋ ŋuɔ̱t ɛnɛnɛ. Nɛŋ kä kuɔl na kɔr. Aleluya. Aleluya. Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔdɛ kɛ ca wä riɛkdu mi bi näk la ben raar rɛy lɛpdu. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth cuŋni Luel Kuɛth. Ɣöö cu yɛ lar kɛ lɛpdu ɣän dee li̱w kɔɔru dee rɔ kulɛ näk. Kɛ yɛn ji̱ li̱th yɛn i̱ diaal la ruac. Lat ji̱n ɛmɛ kɛ thuɔ̱k gat kueth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ guic kɔn ɛmɛ ni kɔn diaal ca wä gua̱n ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ i̱ biɛ lat cu rɔ bath kɛ yio̱w yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Ɛ la ria̱ŋ puɔ̱ny ɛ thukɛ kä tëk di̱t. Tëë riet mi gɔaa mi la lar kɛ gua̱n kɔn i̱ ɣöö la juäk ɛ liɛpɛ kɛ tɛ̈ɛ̈l ɣöö tɛ̈ɛ̈l yɛn gaat kä diaal i̱ ben yɛn nɛn tɛnɛ. Ca kɔn jiɔk gua̱n kɔn la juäk la ja liɛpɛ kɛ tɛ̈ɛ̈l. Jiɔk puɔ̱ny ɛ la ja liɛpɛ kɛ tɛ̈ɛ̈l mi la liɛpɛ mi te dhɔn nɔr ni mɔni. Ci lat i̱ ɣöö wut mi cɔal Riek Machar kɛnɛ gaat muɔɔr diaal te kä thiec jɛn kä gaat kuri daap bikɛ riɛmdu. Kɛ ɣöö kɛ gaat Nuäär ba̱a̱y ti te ji̱ kɛɛl tɔ̱ni. Cɛ wee ciɛ cikɛ ŋuɔ̱t. Dee ji̱ kuɔl na kɔɔriɛn i̱ köö ba ji̱ moc kɛ yio̱w ɛ lo̱l gat Kuɔth. Kɛn mi ci lɔcdä ja tɛl lo̱ŋ cuɛ ku lar ɣöö dee ŋä na kɔɔr bi yi̱k li̱w pi̱c. Kɛ lat ɛ ji̱n kɛ lɛpdu yɔ ciɛ lat ɣän. Bi yi̱k li̱w pi̱c. Kä ca wä mi bi näk la ben raar rɛy lɛpdu. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱a̱ni ɣöö ji̱n ŋäci duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ la kɔn i̱ diaal ruac kä media ti cɛ ram lo̱ŋ mal. Salva Kiir ciɛ kuany ji̱n. Yɛn nɛy diaal a ruac Salva Kiir ciɛ kuany yɛn. Kuany ɛ gaat Junub do̱r jɛn 104 ni kuɛl näk kɛ walɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Tin ciɛ la te ca la rɛy wi̱c mi cualä a wi̱n ɛn ɣöö Salva Kiir ci nɛy yurä kä. Kä Salva Kiir mi nhɔk Kuɔth Nhial ɛmɛ ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth. Riɛm gaan Junub ɛ cop kut Kuɔth Nhial. Bɛ jiɛn wi̱i̱ kuäärä. Ca riɛn mi gua̱a̱ lar wut in cual i̱ Daniel. Mëë ci wut mi cual i̱ Abukul Daar mëë cɛ läŋ kä kä. Cɛ wee jɛn ji̱n kuɔl a kua̱r a gɛɛr kä bi kua̱r kiɛn gua̱l gua̱n nhiëkiɛn. Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi tëë kuac luaacdɛ Salva Kiir gɛɛr kɛn nɛɛkɛ diaal bi rui̱c mal mi gua̱a̱ bi Kuoth cuŋni jɛ nööŋ. Bi do̱ri jɛn 104 bi kɛn ɛ guic kɛn kä garan. Cɛ bi lɛ tuɔ̱m ni kɛ ɣöö ji̱n yɛn ɛ ŋak i̱. Ciɛ nɔmɔ dee jiök yɛn nɛy diaal a ruac yɛn ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ mal ɛ thilɛ yɛ mal. Riet in ɣöö a bia gɛɛr ɛ jɛn ɛ. Bi yɛ lar ɣöö kɔn nɛy ti ci rɔ kɔak ciɛ maari kɛ ɣöö kɔn bakɛ Nuääri näk kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ. Thilɛ mal. Kɛ ɣöö mal mi jak thi̱n mɛ dan dhɔran kä Nathɛr ca cuath bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Tëë cuɔth kɛ luäk juanyni. Dhɔran Nathɛr ca bä kɛ kɛm ɛ kɔl mi la na waŋ mi thilɛ gat mi dee nyɔk mi dap kɛ jɛ. Ɛ mi ji̱n gat Nuäärä mi tekɛ jal luaac. Dee lɔcdi jiath kɛ ɣöö nɛɛku na̱k kɛn ɛ baŋ ram mi jiök ni jiɛ dee jɛ gɛɛrɛ. Dee mɛ ci nɛr cuil jɛ kɔn ɣa̱li ci kɛn ɛ kua̱r kuäär riɛk ni Salva Kiir. Mi dee wee na lo̱k kɛn malɔni. Salva Kiir mɛ dan dee cu kuany ni dee jɛ lo̱k ɛ ɣöö käpɛ kɛ mɛc. Lo̱k ɛ jɛ. Kä jɛ ram mɛ lar ɣöö dee jɛ mɛ baŋ ŋi̱eec. Kä jɛ la kuäär wecäni. Kä cuɛl i̱ ɣöö bi ɛ ka̱p kɛ mec. Kɛ ŋäc jɛ gaat Nuääri ka̱ cɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ kɔn nhial thil mi ci thuk. Di yɛ guic ni ɣöö ci gɔɔydu i̱ thi̱n kɛ ɣöö cia riɛm gaat Nuääri cam ni kɛ 2013 mi cärä kɛ wal. Cäŋ wäl dhieec ɛ walɛ kä pay bäkɛl riɛn wän ki̱n da̱ŋ ni wi̱c jɛn an wi̱cdɛ bäkɛl. Ŋotdɛ mi cam yɛn riɛm gaat Nuääri kä cɛl mi gɛɛr yɛ. Duŋni ɣöö duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth Nhial la luäŋɛ. La luäŋɛ la jak guic i̱ ciɛ gɔaa kä cɛ gɔaa kä Kuoth. Bi rɔ ben tɛŋ ba ji̱ nɛn kä media ila duɔ̱ɔ̱r kä bi Salva Kiir moc kɛ yio̱w thuk kɛn kɛn yio̱w thɛn mi ci thuk. Cäŋ nɛ yio̱w Ethiopia ti kɔn diaal mi ca ka̱m mi ji̱ lueeth kuɛth ŋot ɛ mi thuk kɛn di̱t ni kɛŋ mi cɔal i̱ Nuäär. Thilɛ mi dee ilɛl kä. Ca ku ka̱m mi kɛn rɛn nhial kɛn diaal kɛ talpon diaal kɛn mi nɛn yum muɔ̱n mɛn cuɔr biɛl kɛn diaal. Kä ci cäŋ bi tɛth kɛ ji̱ niɛn cɛ ben. Dee itɛth niɛn ɛ lɔr. Ɛn kɛl yɛ dee naŋ ɛn mi tɔt. Jɛn raan a luth kɛ kui̱ raan cäŋ liɛthdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱n kui̱ cäŋ a dee li̱w kɛ ji̱. In ɣöö bi li̱w a ti kɛŋ mi gua̱a̱k kiɛ bi li̱w rɛy lamä. Bi biɛ lɔ jiäŋ ma kar a ganku. Ɛn dee guic in ɣöö do̱r mi cɔal mi thil mal mi lo̱kä. Kä kɔn ji̱ a yot thil mal mi lo̱ŋ nɛy. Jɛn ku la wä nɛy ɔ kä Jubɛ. Jɛn kualɛ wä yiɛn gaatkɔ dee ku la cieŋ raan in ɣöö yɛn nɛy ti cikɛ ben kɛ mal ɛŋu yiɛn kɛ kä mäni. Kä mi cia kuth dhɔaaran yɛ lɔw Nuäär ɛŋu nä kɔn rɔɔdan ɛnɛ kä ci gaat ja̱a̱ni ku jiɛn. Ɛ ga̱ŋdu kɛ wun mi cɔal i̱ Makuei Luɛth. Ɣöö ci na bo̱o̱k kä Makuei Luɛth. Kɛ kumɛ thilɛ kumɛ. Kɛ kum waŋ ti juanyni. Näkɛ gat. Näkɛ ciɛk. Kum mi la dit ɛ kiɛt ɛ thok ja̱a̱n ni ɛmɛ di yɛn dee jɛ. Ya jiɛn ji̱ a thialɛm. Ɛn cieŋ in dec. Ɛ yɛn dit ɛ kiɛt thok ja̱a̱n lamni kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛn na kiɛt thok ja̱a̱n lamni. Kä mi dit mi ca ŋi̱i̱c thok Nuäärä banɛ kiɛt thok Nuäärä. Ba kiɛt ɛ thok ja̱a̱n ɛ ŋa̱ckɛ nɛy diaal. Ni mëë ca la̱t mëëdan mi gɔaa tëë dhɔl da̱ŋ diɔ̱k guɛc ɛ dhɔl tɔ ci kɛn ŋut tik dhɔl tëë däk luaŋ mi ci kɛn waŋ ɛ cɛ thuɔ̱k waŋ cu gua̱a̱m mi tɔɔt kulɔ duɔth inɛnɛ. Cu kɛn wuk bi kɛn wuk bi kɛn tol piny. Mëë waŋ ɛ ti̱c ɛ ŋuc in ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ji̱ thiecä ca waŋ koc ci na bi luny wi̱cä. Ji̱ dee ji̱ thiec ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl mëë waŋ ɛ dhɔran rɛy lɔ Nuäär kɛɛliw ci ɣöö ci na bi luny wi̱cä. Mëë waŋ ɛ dhɔran kä Pangak ci ɣöö bi na ci na bi luny wi̱c. Mëë waŋ ɛ dhɔran rɛy ji̱ kec ci ɣöö ci na bi luny wi̱c. Ɛn dee ji̱ ŋu la bee wi̱c ɛ mi ŋäc yɛn ɣöö wec i̱ tëëk kɛ mal ɛ yɛn ɛ ci wut da̱a̱ dual wut mi tekɛ gaat da̱ŋ bäkɛl te la gaat Nuäär tëë kɔn tëë kuɛn kɛ nɛy. Tëë te ŋuɔ̱t Nuäär diaal tekɛ rɛy rɛy gaat da̱ŋ bäkɛl tɔ̱n. Kä bɛ bɛ lat ɛn ɣöö ŋäni ŋäran malä. I̱ Salva Kiir wee yiëë kä cɛ dhɔran kɛɛliw cɛ cuat kä cɛ mɛnku diaal cɛ kɛ näk kä cɛ gaatku diaal cɛ kɛ näk. Ŋuɔ̱t ɛ tɛl i̱ jɛ luac mi ji̱n wun Nuäärä. Ɛ bɛ duel luaak waŋ ɛ bɛ lar ɣöö nɛmɛ i̱ kam Nuäärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ŋuɔ̱t ɛ cɛ waŋdu lɛp. Gaat di gaat kɔ ti kɛl kɛl i̱ ŋot in ɣöö dhɔn Nuääri gɔaa. Bi Kuoth cuŋni ram rɛy tetdädan ɛnɛ. Cäŋ raan ɛ bëë kɛ dup diaal i̱ bɛ kɔŋ nak kɛ yio̱w bi yio̱wkun ɛ pëël. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ Nuäär mi nak kɛ mi te kui̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö kuën ji̱n dhɔn Nuäärä. Lar kɛ jɛ ram mi ca näk ɔ jɛ rɔ̱n Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ cia liŋ cieŋ ɛ puɔ̱ny ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl men ji̱n te dee puɔ̱c ɛlɔ. Kɛ ɣöö ca wä ma bo̱o̱th dhɔl thilɛ ciöt kä Bilpam. Bilpam mi mi lɛ diɛn in gaat Nuäärä dhɔran gua̱a̱mɛnɛ. Bilpamdun. Kä cua yɛ kɔk wut mi cual Gäräŋ mëëdan bia rɔ däk yɛn kärɔ̱dun jɛn ɛ kual na wut mi cual Ga̱a̱c Tut. Ŋu la yia kɔm mɔ bia kua̱rkun na kä ci ja̱ŋ kua̱rkiɛn na. Yɛn jɛn rɔl Nuääri diaal ti di̱t cia li̱w kɛ jiël lɔaac. Jɛn ŋot ma kuec luɛth ni kɛ tikäni. Kuäl mɛ nyaŋ ni ŋot kɛ tëë kɛn dɔŋ tëë wal. Kɛ ɣöö cam kɛn duŋdiɛn mi ci kɛ rial kɛ cɛ thuɔ̱k. Mi dee gaat kulɛ ben ji̱ kɛ bi gaat kulɛ ben lɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ ci gua̱a̱r kɔ jɛ la̱t. Ɛ jɛn kui̱ yɛl ɛ ja̱r jɛ mɔni tämɛ ŋot yɛn kɔr ja̱a̱ni ba gaatkun ruac jɛ ja̱a̱ŋ. Kä ca yɛ ruac jɛ ja̱a̱ŋ kä ca guurikun ruac jɛ ja̱a̱ŋ. Kä ko̱r yɔ mi ɛ ko̱r yɔ tɛr yɛn gaat Nuɛrɛ. Kä cɛ lɛ jiɛn ba ruac. Jɛn i̱ go̱rä bä lat. Thilɛ mal. Mal thilɛ yɛ. Raan mi go̱o̱ri mal a kɔn ben ni puɔ̱nydɛ dho̱o̱l an cual i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Dee kɔn jiɔn wec gua̱a̱r di dee wä wec gua̱a̱r a ɛn cä duer. Kɔn yɛ mɛ kap kɔn wec mɛ cual i̱ Wi̱i̱diɛɛr kɔn ni ciɛ ma gua̱a̱r. Ɛn i̱ cu yɛn däman nɛn ni däman David. Cɛ lat ni jɛn cuɛ dhol jɔn ɣöö ji̱n ɛ ŋa̱c jɛ ji̱n i̱ ci diɛ jiɛn i̱ cuɛ kä Wi̱i̱diɛɛr commissioner ɛ jiɛn kä mi lɔŋ i̱ cuk. Cɛ wä ni ɛ kän tɔ̱ cin ŋa̱c jɛ mi jakä dee mi jakä dee nyal tɛ dee jakä tɛ bɛ jɛ wä yuan mac. Tin. Kä walɛ cuɛ lat ni yɛn ɛn ɛ kɔŋ yɛn ɛ. Ai, ɛ Lo̱l Gatkuɔth wä yiëë, ɛ Salva Kiir wä yiëë. Lo̱l Gatkuɔth ci puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ cɛ lar ɣöö ni a dut Salva Kiir ɛndan. Dap jɛ puɔ̱ny ɛ gua̱a̱m mɔ kɛ rɛy wec ɛmɔ mɛ cual ɛ Makalɛ. Jɛn puɔ̱ny dɛ Gajak. Jɛn cɛ lo̱c ni rɛ cieŋ. Ɛn Lo̱l Gatkuɔth. Mi guic jiɛ gua̱a̱r ruac ji̱ thi̱n. Cɛ ruac ɛ la ram mi ci cɛr kɛ nyuɔɔn. Kön niɛn ma mual diaal dee puc ɛ warɛ rɔ liak yɛn ji̱ ka̱ny. Ɛn ji̱ ka̱ny ɛ kɔk ɣöö dee Gajak kɛn Gajiök ka i̱ päl. Köŋ ram mi ci ti̱i̱ rɛy ŋi̱th kädä ci kuän ɛ bath. Ci ti̱i̱ rɛy ŋi̱th kädɛ lɔ̱ŋ ci kuän ɛ bath kä ci buɔth ɛ tiɛm. Kä kän guiy ɛ ŋi̱eec ka nɛy rɔ ŋi̱eec kɛ guiy ni kä kar kɔ. Ɛ bi nɛy rɔ wä liak ni dhɔr nhiam gundiɛn ɛ wä ni nyuuth ci nɛnɛ. Cä lɛ jɛ rɛy dhɔaar a pa̱ny la dhɔaar a cɛ. Kä rɛy rɔ ŋi̱eec kɛ guiy thi̱n. Bi dee nɛy kueth kɛ jɛ a wec gua̱a̱r amädan wec cieŋ waŋdan cɛ dee tuɔɔk. A kua̱k nɛy päl kɔn ji̱ kɛny dee kɔn Gajiök diaal. Inɛ mɛ ca tuɔɔk a gaat kɔaŋ. I̱ cikɛ nɛmɔ la̱t. A buar mi di̱t ni kɛk dee wä dee nɛy liŋ ni kä gaat maar bä ni kä puɔ̱nydä. Ci nɛy dee la̱t. Kä wä dee liŋ a wec gua̱a̱r mi cual wec ji̱ keny indan. I̱ ci jiɛn thi̱n ma mual yal wa mal nhiam ran. I̱ kɛ wä wa̱a̱ ji̱ liŋ a bä kuän jek a la kuän thɔkdän kä ruaadä. A ci gaat ji̱ keny diaal cɛ dee la̱t. Kä mi ci nuäärä ku ruɔdɛ puɔ̱ny nuäärä mi kɔaŋ la cɔl i̱ nuäär kɛ jɛ. Mɛ lɔcdä jiäk mi ca nɛy kuɛth kɔn nuäärä. Kɛ mi ci nuäärä cop. Cɛ wä pa̱a̱r kɛn kɛn Kuoth Nhial kɛ ɣöö kɔn caŋ nɛy nuäärä kɔn nuäärä ti nɛy piny inɛnɛ te Kuoth Nhial tëë wi̱i̱dan ɛnɛ. Mi ci nɛy kuɛth kɛ jɛ kɔn nuäärä inɛ mɔni ci dhɔra däk. Gɛ ram mɔ ci dhɔr nuäärä däk. Kɛ ɣöö te ni Kuoth Nhial wi̱i̱da cɛ ni cak la do̱r mi cual nuäär ci nɛ jiäk. Ni kä Bentiu, ni kä Pangak, ni kä Lɔw Nuäär, ni kä dhɔr ji̱ käny. Jɛ la jiɛth kɛ lɔcdä mi cä wut nuäärä guic ɛ ruac jɛ la ɣöö yi̱c. Ni kɛ ɣöö go̱rɛ kuäärä kɛnɛ jɔk la lɔcdä jiɛth. Kä jɛ la ŋa̱l ɔ wiee kɛ kä media. Kɛ ɣöö ciöt mi cual nuäärä mi di̱i̱t. Cɛ la rɔ a duut Salva Kiir ɛmɔ a jɛn puɔ̱nydɛ dap jɛ kä Makalɛ kä jak. Cä puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth mëë tiek kɛ nyɛ di̱lä. Mi cual inyɛ cieŋ waŋ. Ciekdɛ mi di̱i̱t ɛ ci yiëëdɛ kulɛ jiɛn ɛ ŋäc kɔn. Ci Lo̱l Gatkuɔth ɛ kui̱ ja̱a̱n. Kɛ kɔn nyier cieŋ waŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ci nɛy liaŋ rɔɔda. Ci nɛy mi jiɛŋ nhɔk. Ci Lo̱l Gatkuɔth ɛ nyi cieŋ waŋ. Ram kui̱ jɛ yɔaŋ ŋäc jɛn ɣöö jɛn ni nyi cieŋ waŋ. Kä cie man nyaŋ. Jɛn ɛ nyɛ di̱lä. Ci nɛy mi jiäk nhɔk. Kɔn nyier ciɛ waŋ ci nɛy mi jiäk nhɔk. Lo̱l Gatkuɔth cɛ dee mɔ kui̱ ja̱a̱ni mɛ ciɛkdɛ nyɛ ciɛ waŋ. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ liaŋ nɛy kɔn nyɛ ciɛ waŋ. Ciekdɛ mi di̱i̱t ɛ ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kɛ kɔn ci kuän nɛy tiam. Kɔn nɛy di ŋa̱ckɛ dhɔra mi daan ŋa̱ckɛ nɛy wec waŋ di̱i̱t. Ji̱n kuël ak wec cieŋ waŋ ŋuan kɛn kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ kuël ɛ thok duëël mɔ dɔ̱diɛn bi dɔŋ ni cieŋ muɔɔri bi gaatkun nööŋ bi ben ni cieŋ waŋ. Thil mi ci lo̱k bɔkä cɔwdu bi cɔwdu ɣöö ni kɛ gɔɔy cieŋ ni bi ben ni cieŋ waŋ. Nyi cieŋ waŋ mi ci guic ɛ ɣöö jɛn cɛ wä dɔŋ dhɔr cieŋ tɛɛ töötdɛ ci lia̱a̱ wä mam ɛ gua̱a̱m ɛ ni ɛ thia̱k. La bi̱i̱ kɛ ben dhɔr cieŋ muɔɔrä. Ala lom mi pay jiäk gua̱a̱mɛni nyam lomdɛ mi daan nyi cieŋ thiɛp. Jɛn ɛ lat ɛ ɣöö kɔn ɛ däma kɔn ɛ nɛɛrɛ ni kun puɔc kiɛ kuɛ gua̱th ni kun puɔc. Ji̱ ram mi kui̱c ɛ yɔ ci wut mi cual i̱ duet tut. Jɛn ɛ wee mac kä duet tut. Jɛn ɛ kua liŋ ɛn ɣöö pi̱c ɛn ɣöö jiɛc i̱ daap i̱ daap ɛ toc. Cieŋ mi cual i̱ nya ɛ thɛɛr ɛ nya nya puɔc ŋi̱ny ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal ɛ cieŋ mi ciek ɛ li̱ŋ. Cieŋ i̱ yiëëdɛ jiɛɛn luth nɛy cärɛ gat dee diakä. Cieŋ mi cual i̱ nya puɔc cieŋ i̱ yiëëdɛ jiɛɛn luth nɛy cärɛ gat dee diakä. Kä nɛy kɔn nuäärɛ. Kuecä gua̱a̱ wi̱i̱ jɛ nöŋ ci nɔɔni gat in da̱a̱n ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ ni kɛ nhök yio̱o̱ni kɛn cɔwdɛ mi kui̱c kɛn dɛŋ mi jiääk kɛn mi gɔaa. Kui̱c ni gua̱a̱ wi̱i̱ jɛ nöŋ thi̱n kɛ ɣöö ci lɔcdɛ ciɛ lɔc Nuɛɛri. Nya̱ Puɔc mi la ran ɛ wa̱t kɛ tämɛ cɛt mi la̱t kɛ wi̱cdɛ mɔ mɛ cɔal i̱ Kun Puɔc cɛ dee la̱t. Dee cuɔ̱ŋ ni kɛ Nuɛɛri kɛ cieŋ mi gɔaa.